umzukulu wam segqibile sawanyathela injana nam ndithi hayi madoda make ndithi nam enkosi ebandleni nanenkosi nakubamelwane bale ndawo nakumyolo nakumyolo intombi enojesu ibonakele alithwalwa ntloko myolo liyazibonakalela ntanga ewe sifikele kuyo saboma sifike emntwaneni onothixo kuhle molweni batshana bam dliwa ngaba bathi yeyi iRobertson yamadoda khaniphakameni batshana bam khaniphakameni batshana bam uphilile ekhaya kodwa undigcinele umagogo niyamazi umagogo kaloku leqa 100 undigadelena naye mhlawumbi ngelapha kuhle kuthethiwe yeyi lithethiwe mntakamama yiyo laa nto bekucaba bafuna singazufika ebefuna singevezi ndaba kuthethiwe kule ndawo sive kakuhle kange kube lula kodwa uthixo ungumthixo sazibona sasincama bazalwane xa kuthi ispace sinye ndithi andikwazi ndiyalile ekhamntalini ndiphethe imali kuthiwa sinye mama khwela makuhambe oyi-1 ndithi ngaba ndiyamlahla umntakamama anomlahla ayotshona endleleni yedwa nam ndishiyeke apha andikwazi ukumshiya ndibulela uthixo bazalwane sithi ke usatsho mfundisi usithi makuthiwe le nto mayenzeke sitsho sithi mayenzeke